فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Хайбарны ачхандан сора алайгъа келип, ислам динни алгъан Хаджадж деп бир къурейшит болгъан этеди. Ол адам ислам динни алады, и сора Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун, алай айтады: «Эй Мухаммад, мен ислам динни алама, мен бери кёчеме», — дейди. «Алай а мени кёпдю, — дейди, — аллыкъ борчум Меккада къурейшитледе. Биринде аллай бир, биринде аллай бир, мени динни алгъанымы билгенлей, биринден бир зат алаллыкъ тюлме. Меннге эркинлик бере эсенг, динимни да джашырайым да, ётюрюк болмагъан хапарын да айтайым да, бир рысхымы алыр джанындан болайым», — десе, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, эркинлик беред. «Бар, Хаджадж, не зат айтырыкъ эсенг да, немеди, ол зат бла рысхынгы алаллыкъ эсенг, ал», — дейди да. Сора ол адам Мединагъа барады. А Мединаны чоту къалайды, эшитгенле, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, Хайбаргъа атлагъанды аскери бла деп. И хар андан ётген атлы, тюелиге соруп турады: «Не болдула была? Не болдула муслиманла? Не болдула чууутлула? Не этдиле былагъа?» — деп. Сора бу адам кирип келеди да, къараса, былай джыйылып тургъан адамла. Кирип келеди да айтады, соралла: «Не болду, не болду ол муслиманла, чууутлула, Хайбарны хапары не болду?» — десе, айтады: «Уаллахи, сиз ийнанмазча бир хапар болгъанды», — дейди. «Не болгъанды, аланы юйюнге ашхылыкъ келдик, созма да айт», — дейле мунга. «Ёмюрде сиз аллай бир къан тёгюлген кёрген болмазсыз, — дейди. — Муслиманланы тёгюуден къанларын тёкдюле», — дейди. «Сиз таныгъан бир уллу сахаба джокъду, — дейди, — сау къалгъан. Не плендеди, не ёлгенди», — дейди. «Ол сизни къаны, неме, сизни ичигизни фитне этип тургъан Мухаммад да плендеди», — дейди. Къууаналла, чабышалла, хахай, Мединада къурманлыкъ. Сора алай айтады: «Эй аланла, — дейди, — дуниядан ачхасы болгъанла бары ары баралла, — дейди, — сатып алыргъа. Не да бир ачха берип, не да бир сахабаны сатып алыгъыз, дейле, — дейди. — Бери келип сизге сатарча, не да аны бир мюлкюн, атын, дуния бла бир трофейлери барды, — дейди, — ол муслиманладан къалгъан, аланы алыргъа, дейле. Мадарыгъыз бар эсе, рысхымы бери бир джыйыгъыз. Мени да бир талай аллыкъ затым барды. Караванымы да алайда къоюп келе турама. Рысхым керекди», — дейди да. Ол къурейшлени башчылары да хай-хай этдирип, бютеу тийреде айландырып, муну болгъан рысхысын джыйып берелле, бай бир сагъатны ичине дегенча. Джыялла да берелле, хапар джайылады. А Аббас ислам динни алып тургъанды, Файгъамбарны атасыны къарнашы. Кеси да анда тургъанды да. Сора эшитеди да, дейди, сора, хадисге къарагъыз, Аббас аны эшитеди да, дейди да, джюрюп бара тургъан джеринде джыгъылады, дейди. Сора кёлтюрюп, юйюне элтип джатдыралла, дейди. Сора джатдыралла, сора, неме, къулун иеди, бар да ол адамгъа бир сор энтда, къалай пленнге тюшюп турады, Аллаху Тагъала аны алай этерча тюл эди, дейди. Сора ол адамы барып айтса, Аббас киши болмагъан сагъатда, джангыз кеси болгъан сагъатда бир чакъырсын мени, мен аны бла тахса ушагъым барды, дейди да. Сора алай этеди да, барады, ма бу заманда келсе, дейди да, барады да айтады. Сора тилейди Аббас: «Тюзюн бир айт, не болгъанды, къалай болады, алай, аллай бир болгъан амал джокъду», — десе, айтады: «Эй, тохта, — дейди. — Мен былай да былай этип келе турама, динни алып турама. Файгъамбардан эркинлик алып айта турама мен бу затны, рысхымы джыяр ючюннге. Файгъамбар да сауду, — дейди, — Хайбарны башчысыны къызына да юйленип, ма бусагъатда къалайда къууанч бара турады, — дейди, — никях малла союлуп, неме бара турады, — дейди, — алайда. Джанынгы къыйнама, тап да, не да только меннге рысхымы джыяргъа бир къой, и энтда 3 кюн бер, — дейди, — меннге, ол рысхыны джыйгъандан сора кетерге керекме да, ызымдан джетерикди», — дейди. «3 кюнден сора не сюйсенг, аны этерсе, 3 кюнню бир сабырлыкъ бер», — деп, кеси ол рысхысын да джыйып, ахлусун да неме этип, Меккадан чыгъады, бир кюн ётеди, экинчи кюн ётеди, ючюнчю кюн эртденбласына Аббас чымма акъ кийимле да кийип, омакъ болуп, Кябагъа барады. Алай барса, къурейшлени башчылары сейирсинелле: «Эй адам, кёп сейир зат кёрген эдик, — дейле. — Но адам бушуугъа былай кийинип алгъан кёрмеген эдик», — дейле. Алай айтса, айтады: «Уаллахи, — дейди, — мен сизге керти хапарын айтайым, — дейди. — Ол Хаджадж келген сагъатда, — дейди, — бу Мединагъа, Мухаммад Хайбарны да ачып, болгъан рысхысын да алып, Хайбарны башчысына никях этип, аны къууанчын эте тура элле. Ол былайгъа келген сагъатда Мухаммад да сауду, сахабала да саула, Хайбарны алып туралла десе, сора алайда айтханда, немелени, къурайшитлени башчылары: «Уаллахи, ол Хаджадждан эсе сен тюзлюсе, ну, сени ёмюрде алдап эшитмегенбиз. Сеннге бек ийнанныкъбыз андан эсе», — деп, атлыланы иелле муну ызындан, джетеллик эсек деп. Ну, 3 кюн этгенди, уже джетелмегенле аны. Алай этип, ол адам рысхысын да алып, мушриклеге да неме этип, керексиз къууанч этдирип, къайтхан этгенди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны ызындан Хайбарда ол талай кюнню туруп, къууанч да этип, бир кесек тургъандан сора Фадак дегеннге ашыргъан этеди. Ислам динге, Фадак деген бир гитче элчик болгъанды, алайда чуутла болгъанла. Ол чуутлагъа да ашыргъан этеди. Ашырса, ала неме этмейин, Хайбарны неси не болгъанды? Ол Хайбар полностью ол кийимлери бла чыкъдыкъ деген заманда Хайбарны башчыларыны бири келип айтхан этеди: «Эй Мухаммад, былайда кёпдю, — дейди. — Битими да кёп, пальмалары да кёп. Разы эсегиз, — дейди. — Ма ишчиле тутарыкъсыз да сиз, былайы бары къуруп кетмезча. Разы эсегиз, — дейди, — ол ишчиге берлик хакъыгъызны алып, биз ызыбызгъа къайтып, былайда къалып, ишчилеригиз болуп сизни, ол кесибизни хакъыбызны алып, къалгъанын сизге берип турурбуз. Бизни былайда къоярыкъ эсегиз, ишчилеча», — дегенлеринде, Файгъамбар хо дегенди. Бир ишчиле излеп айланмайын, уже былайда хар нени билген, ишлесинле деп къойгъан этгенди. Кетгени кетгенди, разы болуп, ишчи болуп къалыргъа излегенлени алайда къойгъан этгенди, ишчиле этип. Сора Фадакга ийгенде Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаларыны бирин: «Ислам динни аламысыз, огъесе сизге аскер бла барабызмы?» — деп айтхандыла, ала да джууап берген этгенле: «Ол Хайбаргъа этгенча, бизге да аллай неме, условия бере эсенг, ишлеп, джартысын сизге берип, джартысын кесибизге къоюп турургъа, не тюрлю да хыянат этмейин, аманлыкъ этмейин, тынч джашап турурбуз, сизге заран этмейин, ол немеде къойсагъыз», — деп. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ол затда аланы къойгъан этеди. Аны ызындан Уади Къура деген, ол да бир чуут элчик, андан арыракъда. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Хайбардан чыгъып, аскерин да алып, алайгъа баргъан этеди. Алайгъа барад, алайда огъай деп, ислам динни аламысыз, огъесе былай этемисиз, былай этемисиз деселе, огъай дейле. Огъай деселе, уруш барад. Ол урушда Файгъамбарны алейхиссалату уассалам бир къулу болгъанды, ол къул ауушхан этеди. Ол къул ауушса, айталла, джандетдеди, бу джандетде деселе, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Огъай, — дейди, — бу джандетде тюлдю», — дейди. Бу бир къапталны алгъан эди, дейди, ол трофейледен, трофейле юлешилиннгинчинге дери кесине бир къаптал алгъан эди, дейди. Ол анга шахид болуп, бу къазауатда ауушхан шахидди да, ол аны джандетге иерик тюлдю, ол отдады, дейди. Файгъамбар алай айтханлай, бир башха сахабаланы бири былай бир джыджым кусокну алып келген. «Эй Аллахны келечиси, мен да бу кусокну юлешилиннгинчинге алып къойгъан эм, хазна мунга неме бермейин, багъа бермейин», — дегенде, «Муну къайтармасанг, бу да сени отха джыярыкъ эди», — деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтып, хадисде, Сахих Бухариде келелле. Ол неме этген, ол адам ауушхандан сора уруш башлайла, уруш башлагъан сагъатда была да опять чууутлары чыгъалла, мени бла бир-бир чыгъарыкъ ким барды деп, алайда да оноулан бирем-бирем, один на один оноулан чыгъып, бири бла Али къазауат этип, бири бла Зубейр этип, 10 муслиманлы да 10 чууутлуну хорлап, андан ашхам болуп, ол немени заман, ашхамны заманында, орусча айтсакъ, сдаться этелле была, бир кюнню неме этгенден сора. Сдаться этип, сора Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам, ол, была да тилеген этелле, ол Хайбаргъа этгенча бизге да ишчиле болуп къалыргъа эркинлик бар эсе, ишчиле болуп къалайыкъ деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам болгъан къамаларын, ол къазауат этген немелерин, затны барын бери алгъандан сора ишчиле этип, ала да алайда къалгъан этелле. Аны ызындан ахыр чуут элчик, ол да арыракъда, хапар эшитгенден сора Хайбарда, Фадакда, Уади Къурада да чуутла бары да неме этгенлерин эшитгенлеринде, ала да джизьягъа разы болуп, ол джизьяны тёлеп, алайда не хыянатха, не джукъгъа къатышмазбыз деп джашагъан этелле. Аны ызындан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Тейма болгъанды ол элчик. Ол Тейма деген элчикден къайтып, Мединагъа келген этеди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Ол Мединагъа келген сагъатында как раз Файгъамбарны бир кесек сахабаны Неджд таба ашыргъан этген эди. Биз барыбыз да 1400 чыгъыб кетген сагъатда ол гъатафанла, затла, ол Неджд джанындагъы бедуинле келиб, Мединагъа чабмазча, бир немени, Абан ибн Саад дегенни, сахабаны, анга да аскер бериб, ар джанына ашыргъан этген эди. Ар джанында бедуинле неме этмесинле деб, къаугъа этмесинле деб. Сора ала да, Файгъамбар да бир заманнга къайтыб Мединагъа келген этелле. Мединагъа келелле, 7-чи джыл Мединагъа келгенден сора муслиманла къууаналла, аллына чыгъалла, уллу Мединада къууанч болады. Аны ызындан Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёб турмайын, биягъылай Неджд таба чыкъгъан этеди. И сиз бир да кёб кёрлюксюз. Ол Неджд таба, Неджд таба, ма бусагъатда Саудияны столицасы зат таба. Ар джанында немелеге къарасанг, бедуинлеге, не бер джанындагъыладача эллери, шахарлары болмагъанды. Ол кочевой племеналача болгъалла. Келди, и джашау, не битим салмагъалла, не малгъа къарамагъалла, рысхылары чабхандан болгъан. Чабдыла, ёлтюрдюле, сыйырдыла, чабдыла, ёлтюрдюле, тонадыла, кетдиле. Рысхылары ол болгъан. Сора ар джанындан хаман муслиманлагъа неме болуб тургъан. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам 400 сахабаны да алыб, ар джанына чыкъгъан этеди энтда бир кере. Не ючюннге чыгъады? Мединаны кесине келиб, къаугъа этмегенликге была, Мединадан арыракъда джашагъан элледе динни алыб тургъан муслиман тукъумла, муслиман эллеге чабыб туралла. Ол затланы баяртыб а тыярча, Аллахны келечиси кёб турмайын, Хайбардан сора энтда бир кере чыкъгъан этеди ары. Бухариде, Муслимде келеди, уруш да кёрмейле, алайда ол биягъылай, ол бедуинле къачыучусуча таулагъа къачыб, бир талай бир заманны алайда туруб, ызларына къайтыб келген этелле. Алайда тургъан сагъатда бир неме, сейир тамаша зат болгъан этеди. Кюнлени биринде алайда бир терек, былайда бир терек, алайда бир таш, сахабала ол кюн иссиде джайылгъан этелле да, бирер салкъыннга солугъан, джукълагъан. Ол сагъатда бир бедуин сахабаланы ичи былай кириб келиб, кесин билдирмегенлей, Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, терек тюбюнде тургъанды, къамасы былай терекни бутагъына тагъылыб тургъанды. Ол къамасын алыб Файгъамбарны былай юсюне буруб: «Эй Мухаммад, ма бусагъатда ким сакъларыкъды сени менден?» — дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалкъыб тургъан. Сора бери уянайды да айтады: «Аллах», — дейди. Сора алай айтханлай, бир кесекден ол бедуинни къолундан къамасы да тюшюб, олтурады. Алай олтурса, Файгъамбар чакъырады: «Эй адамла, бери келигиз», — деб, ол къатындагъыланы. Келселе, айтады, келгенлерини ичинде Джабир ибн Абдилла да болгъанды. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтхан этеди: «Мен былайда былай къалкъыб тургъанлай, бу адам», Джабир алай айтады, Джабир ибн Абдилла: «Мен келдим, — дейди. — Файгъамбар да олтуруб, къатында да бир бедуин олтуруб, къатында да къама джатады, — дейди, — джерде. Сора Аллахны келечиси айтды, — дейди, — мен къалкъыб тургъанлай, мени къамамы алыб, меннге буруб, ма былай да сорду, — дейди, — сени энди ким сакъларыкъды менден, деб. Мен Аллах дедим, — дейди. Сора къолундан къамасы да тюшдю, кеси да олтурду», — дейди. Сахабалагъа айтады. Сора сахабалагъа алай айтыб, Аллахны келечиси ёрге туруб, къаманы алыб, ол бедуиннге сорады: «Сен кёрдюнг мени ким сакълагъанын. Энди мени сенден ким сакъларыкъды, сени ким сакъларыкъды менден?» — деб, Мухаммад алейхиссалату уассалам къаманы анга бургъан этеди. Анга бурса, ол бедуин айтады: «Кун хайра ахизин», — деб, «Эй адам, эм ашхы къама алгъан адамланы бири бир бол, бир джазыкъсын», — десе, Файгъамбар айтады: «Шагъат эт, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, мен да аны келечиси болгъаныма», — десе, айтады ол бедуин: «Огъай, мен ийнанмайма, ийнанмагъа ийнанмайма, сора къоркъгъандан ётюрюк шагъат этерим келмейди. Этерлик тюлме», — дейди, потому что ийнанмайды. И бедуинлени кёбюсю алай болгъанды. Былай прямойла болгъанла, не арыд, не берид. «Мен ийнанмайма, алай а мен ант этейим, — дейди, — ёмюрде сеннге къаршчы бармазгъа, сеннге къама кёлтюрмезге, эм да сеннге къама кёлтюргенлеге, сеннге къаршчы бармазгъа, къошулмазгъа», — деб. Сора алай айтханда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам муну ийиб къояды. Бу да юйюне, ол ахлусуна, тукъумуна къайтыб келиб алай айтханды да: «Уаллахи, мен дунияны башында эм джумушакъ, эм ашхы адамны тюбюнден келе турама. Аллай сейир тамаша адамды, — дейди. — Мен аны ёлтюрюрге излеб ёлтюралмадым, — дейди. — Ол а мени ёлтюреллик эди, ёлтюрмей, джазыкъсыныб, мени ийиб къойду», — деб, къайтыб келгенинде алай хапар айтады ахлусуна. Аны ызындан Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, ол джыл, ол Затур-Рикъа дегенден къайтхандан сора, энтда ол направлениягъа ол бедуинле тохтамайла. Сиз алай ангыламагъыз, бир тукъумчукъ бир джерчикге чабды деб. Огъай, уллуду. Уллуду, ары джанына къарасагъыз, араб къумла, ол полуостров алай тургъанлай, къуру тукъумлалла, бирин бир ёзеннге, бирин бир ёзеннге, бирин бир джерге, кёп турмай, ма къысха заманны ичинде, ол Зату Рикъа дегенден къайтхандан сора Аллахны келечиси энтда сегиз баш немени, аскерчилени, сегиз немени, сегиз ёзеннге ашыргъан этеди. Сиз ары барыгъыз, сиз ары барыгъыз деп. Аланы ичинде болгъан сейир затланы бири неди? Рамадан айда ол 7-чи джыл, ол бир джамагъаты, Файгъамбарны ол аскерчилери кетген сагъатда ол ичлеринде Усама ибн Зайд болгъанды. Сора бир кесек бедуинни кёрелле да, ол бир кесек бедуинни кёрюп тутуп, бир-экисин да ёлтюрюп, ючюсюн да ёлтюре башлагъан сагъатында бири айтхан этеди: «Ля иляха илляллах», — деп. Сора алай айтса, Усама ибн Зайд ёлтюрюп къояды аны, ёлтюрюп къояды да, сора келип бери Аллахны келечисине хапар айтады: «Эй, Аллахны келечиси, былай да былай болдукъ. Ол былай да былай болгъан сагъатда», — деп, ол хапарны ичинде бу хапарны да айтхан этеди. Алай айтханлай Файгъамбар алейхиссалату уассалам ачыуланады, ёмюрде алай ачыуланмагъан эди, дейди. «Адам ля иляха илляллах дегенден сора сен аны неге ёлтюрдюнг?» — деп. Сора Усама ибн Зайд не айтады, дейди: «Да бу къоркъгъандан айтхан эди, джанын сакъларгъа», — дегенде, Аллахны келечиси айтхан эди: «А не, сен аны кёкюрегин бери ачып, джюрегине къарапмы билген эдинг къоркъгъандан айта тургъанын? Джокъ эди сеннге эркинлик аны ёлтюрюрге, ол ля иляха илляллах дегенден сора», — деп. Алай этип, ол сахабагъа урушхан этгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ызындан ол 7-чи айны, къарагъыз, арт джаны джетгенинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаларын тургъузтады. «Кетген джыл мени биргеме умрагъа барып, умра этелмей къалгъанла, туругъуз ёрге, умрагъа барабыз», — деп. Аллай неме джазып къайтхан элле да, келир джыл бу заманда умрагъа барып, ол умрабызны къылгъан этерикбиз деп. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ол ауушханладан къалгъанлары биргесине джыйылып, Мединагъа келелле, биргелерине атлылары да бар, немелери, къамалары, сауутлары да бар, меккачыла хыянат этгенлери болса деп. Сора Мединагъа джетип, Медина дей турама да, Меккагъа джетип, Меккагъа кирген джерде, бир джерде атлыланы да, къамаларын, нелерин да алайда къоюп, сакъларгъа да бир талай сахабаны къоюп, сахабаланы асламысы бла Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Меккагъа кирип, Кябаны къатына баргъан этеди. Ол сагъатда бютеу ол мушрикле, къурайшитле бары да Кябаны шымал джанында бир дуппургъа минип, андан къарап тургъанла бары да, немени ичинден чыгъып, Мекканы ичинден чыгъып. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам тауаф этип башлагъан сагъатда аллай буйрукъ берген этеди: «Эй сахабала, биринчи юч тауафны былай дженгил-дженгил джюрюп этигиз, эм да онг джанларыгъызны ачыгъыз», — деп. Не ючюннге болгъанды ол? Аллай сёз джюрюп тургъанды къурайшитледе. Ол айтхан эдик да биринчи дерследе, Мединаны аурууу болгъанды деп. Ол аурууу былай адамны къарыусуз этеди, и адамны юсюнде былай сыпча неме этген этеди. Сора бизни ауруубуз болмагъанын да кёрюрчала, и бизни къарыуубуз, небиз да юсюбюзде болгъанын кёрюрча деп, биринчи юч немени да дженгилирек джюрюп, онг джанларын да ачдырып, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, умра да этип, Сафа бла Маруаны ортасында да джюрюп, ол къурман малларын да кесип, 3 кюнню ол джазгъанларыча кесаматда Меккада тургъан этелле. Аны ызындан бир талай сахаба ол сауутлары болгъан джерге барып, анда ол сауутланы, къамаланы сакълап тургъанла да келип, умра этип, сора 3 кюн ётгенден сора мушриклени башчылары ашыргъан этгенди Алиге адамны: «Эй Али, Мухаммадха айт да эсгерт, танг атды, тёртюнчю кюн болду, чыкъсынла Меккадан», — деп. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам умраны этип бошагъандан сора сахабаларына да айтып, чыкъгъан этгенле Меккадан Медина таба. Андан келгенлей, энтда Файгъамбар алейхиссалату уассалам бедуинле, биягъы бедуинле къаугъа этип, кюн чыкъгъан джанында, ол направлениеде. Сора ары энтда тёрт аскерни ашырып, тёрт ёзеннге, энтда ала да барып, анда бедуинле бла уруш да этмейин, а бедуинлени къоркъутуп, бир талай кюнлени алайда кече къалып, ызларына къайтхан этелле. Аллах айтса, муну ызындан болур затланы келир дерсде айтырбыз. Муъта къазауат боллукъду да, ол узунуракъды, аны башха дерсде айтырбыз хапарын, Аллах айтса. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.